Siguiendo con esta serie de videos de derivadas complejas, vamos a aplicar primero la regla que abarca a toda esta derivada. A esta derivada abarca la regla del cociente. Nosotros recordemos que la derivada con respecto de x de una función sobre otra función, recuerden, es el cuadrado de la de abajo, la misma de abajo, por la derivada de la de arriba, menos la de arriba por la derivada de abajo. Fíjense que con esta regla de derivación que abarca toda esta derivada vamos a empezar. Fíjense que si aplicamos esta regla de derivación sería 5 elevado a la x, todo esto elevado al cuadrado, la misma de abajo, o sea 5x, que multiplica a la derivada de la función que tenemos arriba. Pero ¿qué tenemos arriba? Tenemos la derivada del seno. Recuerden que la derivada del seno de f de x, que tiene un argumento f de x, es igual al coseno de f de x por la derivada de su argumento. O sea que esta derivada sería el coseno, perdón, el coseno de su argumento, que su argumento es 1, el logaritmo de 1 sobre x por la derivada de su argumento. Pero fíjense que su argumento aquí es logaritmo de 1 sobre x, o sea que tenemos la derivada con respecto de x del logaritmo de una función, que es igual a la derivada de la función sobre la función. O sea que la derivada de la función, vamos a multiplicar esto por la derivada de la función. La derivada de la función, que esta derivada de la función sería 1 sobre x. La derivada con respecto de x de 1 sobre x. Esta la podemos reescribir así, como la derivada con respecto de x a la menos 1, que sería para nosotros menos x a la menos 2, menos 1x al cuadrado. Entonces la derivada de esto sobre la función tal cual. Miren, ahí tenemos ya la derivada de este argumento. Más, aquí sería más la derivada de 6x, que sería más 6, y cerramos. O sea que todo esto de aquí fue la derivada de f, o sea, de la parte de arriba. Recuerden que esta de aquí es f de x y la parte de abajo es g de x. Entonces, primero la g de x tal cual por la derivada de f de x, que es todo esto, menos la de arriba, o sea, seno de el logaritmo de 1 sobre x, que es el argumento más 6, que multiplica a la derivada de abajo. Todo esto multiplica a la derivada de abajo y a la derivada de abajo tenemos otra regla de derivación. Esta regla de derivación es un número elevado a un exponente, o sea, 5x. Recuerden que la derivada con respecto de x de a elevado a una función, cualquiera que sea, es la misma función por la derivada de su exponente y por el logaritmo de a. En este caso, tenemos la derivada con respecto de x de 5x. Entonces se pone la misma función, se deriva su exponente, que sería la derivada de x1, por el logaritmo de 5. O sea que va multiplicado por 5x por el logaritmo de 5. Y así hemos completado esta derivada de esta función. Fíjense que esta función eh, seno de x logaritmo, que tiene como argumento el seno de x logaritmo de 1 sobre x, o sea, ese es el argumento del seno, más 6x dividido para 5 elevado a la x. Hemos aplicado varias reglas de derivación. Vamos con una función más para derivar de este tipo. Tenemos que y es igual a 8 a la menos 1 menos 5 a la menos x, 5 a la menos x, más 2 arco
secante de 2x. Fíjense que si nosotros derivamos esta función, la primera parte es una constante, sería 0, y aquí tenemos menos la derivada de un número elevado a una función. O sea que se pone la misma función, se deriva el exponente menos 1, es la derivada del exponente, y por el logaritmo de la base. Entonces ya estaría aquí derivado esta parte de aquí. Más, recuerden, el arco secante, la derivada con respecto de x de arco secante de una función es la derivada de la función por la función, valor absoluto de la función, raíz de la función al cuadrado menos 1. Tenemos aquí la derivada de arco secante. Entonces 2 que multiplica a la derivada del argumento que sería 2 arriba. Abajo queda la función que multiplica a la raíz de la función al cuadrado, entonces menos 1. Esta parte de aquí sería ya la derivada de toda esta función aplicando las reglas de derivación tanto de un número elevado a una función como la regla de derivación de arco secante de una función.